Varida no ni pamnakan ni Yeswa livu-livu no chiri-chiring na. Rakwawat-wata kami apat ni karwa. Makarani si Paulo kanipar na po do ikaniya na ilyam mangisirado pini norian dano tao do yotay amang nanaw. Sunji karunu tao do yotaya kanu bekena tao do yotaya umano yung ranaji Yesu. Ujya kaya mangano yung tao do yotayam pasuri-suriin da sirau bekena tao do yotay. Amachi do amrarali ni Yesu. Amuni padang si Paulo kanipar na po. Jisira ni mamugua may jimuang ni Yesu. Paniuyatan na siya niya mataduto. Aru mapiru ka babarida. Yung kadno ipilimuang da pangangarilawan ni Yamataduto. Sunipipinpindano tao dudang. Wasalipin punanam macikagum do tao do yutay. Wasalipin punanam macagum da Paulo kanipar na po. Mano yung do nanawuda. Amu tao do yutaya kanu panpanyisingan da. Kanu kararida bekena tao do yutayam. Nak mendaw kapatiliman da di Paulo. Kanipar na po. Agsagsagan. Mamiring ni Paulo kanipar na puam sumaruk siya do di setila kado tepi aili. Macinap-nap do di kaunia kado macisengendanga ili. Kapilim muang dadang no mapasarya cicingnya mataduto. Amien do di setila suasaka melakaya nyimbi cicinda aji makalam. Nukatarak na tao. Amiringan na uipang nanaunan ni Paulo. Tunanying kaji ni Paulo. May lamdam na ni Paulo. Amiringan niya matadutuan iwakwakan na. Maniring jam pitatanak rana. Akapitatanak na umalam. Macita daw bari ni Paulo no arwatawam amdululus sila. Niriyakso ciri-ciring no di kawin niya. Ajidatin niya miringan da Paulo. Maniring siram asyo siraya yakmi binatumi kasa tao duto. Karanam ngaranan da sira no ngaran no tao duto da. Kuningaran da di parnapuam si Sosi. Si Paulo si Hermes. Tayaw miririyak. Amiendo sinuiji dasu raralayan da ni Sosi. Nukanang amien suasa katawa mapatanatanang suparus da. Mangalak subaka may taktak reso samung nukayo. Amang ido samurangan nuilida. Amrakat subaka amrarali ni Paulo akan ni Parnapo. Milamdam na ni Parnapo. Akan ni Paulo nakam danu arwatawam maaragat ununid da. Amuriwo ni ramitan da sutajilida. Kangi da dutangayin danu arwataw. Maniring siram ikungunyo itsakman susang suvari jaman. Namanakma din nyo sa unatawam. Unamanyayi jam namanyipijim wang din nyo umapasari at cicing ni Yesu. Namenyikak lain nyo kumarudo di mingung yoda hirarali nyo. Apia-pia pa ukararali nyo no manu yung atawo duto. Yarnam ni mga mamausu karawana kanumitsa madadayan. Nukakwapam ni pianayin nyo bekena tawo duyo taya tungunong do nagunakam nyo. Hamiaruma kakadiyaya piavarina. Yung kadnajin nyo ya marilunin nyo. Naipantayin nyo sutsimoy. Naipasawado muamuan nyo. Naabsuyin nyo. Napasarayin ununid nyo. Tanaipi pancida Paulo kabekena tawdo tudam jisirara utaw-utawa amrarali niya.
Amu tawudu yutaya ni mapudu ikenien akadu antia amacing nap-napdo pisitiya ampak surin daw arwa taon akag sugsugda di Paulo. Ipancida ni marakatrana amuriw niluluan dasya yang ido sirinu ilida. Limutan danu amrarari ni suatawam tumitatana kami bangun akang ina na duilida. Ikadwan na ruam mangira na sira kanyi parnapudo tepi. Makarana sira do tepi am ipilimuang daw mapasarya cicingnya matadutu. Amuriw nipi paru danu tawa umanu yung ranaji Yesu. May ratatangam may sinawulya na sira mangido di setera akado ikonyen akado antia ilya macinap-napdo pisitiya. Suni kakadayan daso amrarali ni swatawa payitin su nakam atungutukot amrarali niya mataduto. Manying sirajiram yatan rana yamrarali ni swam aru masapata ala dunu macikaup tadu italamurung niya mataduto. Mayrat tatangam mamnek siraso panipanyisingunda do picakyokyo kayan na amadadi do tigas sakaidi. Di sira mga kadiya minurin raji ya mataduto. Mangira na siram mayuati sirado pisitiya. Muriam makaran sirado pangfeidia. Suni pangananawurado peike. Mayratatangam may pangi sirado atadiya. Kumavusra na uvari dadudangam sumaki sirado abang. Ami sinaudido antia. Tadudang ni pamnekan na jira niya matadutwa magap suvarina. Sunikavus narananu varida. Makaranis rana sirado antiyam lovutan da sirawu sinja. Akapancidan niya jiraso nisidungan na sirannya mataduto do varida. Tawi pilimuang dadu tawa cicingnya matadutuam nyanuingan danu bekena tau duyutay. Suni kuni dadang da Paulo akanyi parnapo. Macikaw do akmadikak tudu cinayido antiya.